sugar, spice, and everything nice. Hola, bienvenidos a nuestro canal, yo soy Viviana. Mi nombre es Hilary. Y hoy tenemos a nuestra invitada. Hola, yo soy Nina. En el día de hoy, como nosotras queremos hacer muchos contenidos diferentes en nuestro canal, pues decidimos que vamos a hacer un mukbang asiático. Mientras estemos probando las cositas, vamos a estar jugando un juego que se llama Fuck, Marry, Kiss and Kill, con algunos nombres de machos coreanos. I was busy thinking about boys, De diferentes grupos de K-pop. Así que, let's begin! 그게 아닌가 봐. I want you to be a light, baby. You should be a light. 저는 아프지 않게 네가 웃을 수 있게. I want you to be a night, baby. You could be a night. 이 밤이 너에게 솔직할 수 있게. Entre los platillos que tenemos aquí, mencionamos primero, Baozi, también tenemos Jjajangmyeon, Arroz. o sea, no puede faltar. También tenemos ramen, tenemos el platillo especial, Kimbap. que la cocinera Nina lo hizo. nuestro invitado especial. Tenemos kimchi, Tenemos 3 sabores diferentes de milky que no los hemos probado y queremos hacerlo. Tenemos yogur. Y tenemos también diferentes sabores de mochi y ustedes deben de conocer esto. ay, mira. So, Lo te da. así que podemos empezar. Ay, tenemos vasos de agua. Así porque- somos saludables. Sí, es que el ramen es picante y pues no sabemos qué tan picante va a ser y pues tenemos nuestro backup. Ya yo sé quién se va a rendir primero. Así que empezamos. Porque yo tengo hambre. Primero. No me vienes a hacer nada. Está bueno, ¿verdad? Ah, Pero no están tan picantes, no le eché. Ya sabemos gente- quién se iba a rendir primero. Ajá, y no le eché el sobrecito completo, Completo. porque somos buenas amigas y decidimos no hacerlo. ¿Ok? Ella se rindió, ella ya zumbó agua. está pasable. Y- Está pasable. Está pasable. El kimchi sabe bueno. A mí Sí. me gusta así. Tengo miedo. Prueba. Ahora sábalo, pero prueba, no pruebes solo, prueba o con arroz o con Es como queso. pues, Ok, disclaimer. Nosotras ya hemos ido a 2 restaurantes coreanos. Uno de aquí de Puerto Rico y fuimos a uno en Nueva York, en el Koreatown. Fuimos juntas, by the way. Viajamos juntas. Vimos a ¿Para qué BTS. fuimos? Vimos a Para ver BTS. a ver si es. O sea, no es que queremos de BTS nada más. No somos ARMY solamente. Pero, ajá. El punto es que yo probé el kimchi. Y a mí no me gustó. No, pero pruébalo. Lo que dicen de que es un choque cultural, pues lo fue para mí. No lo pruebes todo. Pero no me gusta tanto. pero que prueba uno solo para que. Why is it spicy? No sabe tan malo. Vamos a probar el jjajangmyeon. Está bueno. Tengo miedo. No. Y yo. Ni contenedor se lo con. Me voy a seguir con las primeras ramen. ¿Te gustó o no? Ah, no son uno. Probamos la milky de strawberry ya. ¿De qué sabor es esa? Strawberry. Ok. Ya lo Huele bien, Yo ¿verdad? no había do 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 do.
Carbonatado, ¿no? Cuidado. Nos quedan dos. Probamos. Vamos por picado. el- Vamos. Ok. Tengo miedo. Yo también. Esos sí están lindos. Sí, son bellos. Sí. Son bien cute. Ustedes vieron, ajá, el cortometraje. So, dale, le metemos mano. Ella. Hay una bolita. Ahora voy con La vamos a hacer bola. Ah. Ay, porque no me gusta. Me voy a ponerlo de afuera. Me gusta. Viste, it doesn't taste that bad. Me gustan los dumplings, pero Sí, pues como un pancito, Me pero... gustó. no, tal vez recién hecho, calentito, Ujú. me guste más. No, hay cosas, hay comidas que como que al momento es que Ujú. tal vez sí, porque no es malo, pero no me gusta. O sea, no puedo decir que no me gusta por completo porque también yo soy de las que pruebo otra vez y me gusta. No le gusta. Hoy no me gusta. Entonces, ahora vamos a lo más esperado. Quiero decirles que somos tan boricuas que hay 2 rollos de esos que tienen aguacate. Porque nosotras suponemos que como el aguacate en el sushi sabe bueno, pues el aguacate en el Kimba, pues va a saber bueno también. Bueno, no sabemos, pero sí. Para mí va a saber bueno. No quiero, pero va a saber bueno. Ah, Señor, por dentro que tiene No sé si se nota. Tiene bulgogi al estilo coreano. Tiene zanahoria, pues el arroz. pickled rice. Tiene el rábano, ¿qué se dice eso? No sé cómo es se pickled radish. Es eso, es el amarillo. sabe bueno con aguacate. O sea, yo supongo. Este que tiene aguacate. ¿Sabe bueno? Y lo voy a ¿No probar. quieres probar? A ver, está Viviana. Es súper bueno el aguacate. Pero está bueno. ¿Ves? Ella no quería. Yo, está bueno. Está bueno. ¿Y eso? ¡Ah! Vamos a empezar con el juego. Casi se nos olvida, so. ¿Quién empieza? ¿Empieza el invitado? Ok. Mira, ready, hit. Almost paradise 아침보다 더 눈부신 날 향한 너의 사랑이 온 세상 다 가진 듯해 In my life 날 지친 삶의 꿈처럼 And so, once again, the day is saved thanks to Chemical X.